Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Esensi dalam serangkaian Qur'an dan terdapat di Fadil Madun Azhar sebenarnya melalui dan tidak honorable to my teacher junior senior dan tidak and satu my main budget. In this suggestion as I like and I want to first check my imagination about Coke. Before you today, Alhamdulillah, powerful, excellent, yes, our Akbar. Koji is a defense mechanism of the body is the respiratory system. The occurrence of Koji is only a symptom of a disease or the body's reaction to the surge in the respiratory tract by various foreign objects that enter it. Coughing occurs due to contain stimuli. Coughing is an early symptom of influenza and asthma. In addition, coughing is the first way to spread tuberculosis. Coughing can be caused by allergies in the respiratory tract, and this allergy can appear due to stimulation from food, as animal hair, or pollen of flower. Stimuli that cause coughing are generally in the upper part of the respiratory tract. Jadi, batuk. Coughing itu adalah batuk, di mana batuk ini adalah merupakan salah satu mekanisme pertahanan tubuh pada sistem pernapasan manusia. Terjadinya batuk itu hanya merupakan gejala satu penyakit atau reaksi tubuh terhadap gangguan pada saluran pernapasan oleh berbagai benda asing yang masuk ke dalamnya. Batuk itu terjadi dikarenakan adanya rangsangan tertentu, dan batuk itu merupakan gejala awal dari penyakit influenza dan juga asma. Selain itu, batuk itu merupakan cara pertama penyebaran penyakit TBC atau tuberculosis Nah, batuk itu disebabkan oleh alergi pada saluran pernafasan. Nah, alergi ini dapat muncul dikarenakan adanya rangsangan dari makanan, debu, bulu dan juga hewan atau sebut sari pada bunga. Rangsangan yang menimbulkan batuk umumnya itu berada di bagian atas saluran pernafasan. Nah, batuk itu terbagi menjadi batuk akut dan batuk kronik. Di mana batuk akut itu merupakan batuk yang berlangsung tidak lebih dari 3 minggu. Kemudian sebagian besar batuk akut akan sembuh dengan sendirinya. Nah, kalau batuk akut itu adalah merupakan batuk yang berlangsung selama 3 sampai 8 minggu. Sementara itu, batuk kronik itu merupakan batuk yang terjadi selama lebih dari 8 minggu. Nah, paling sering terjadi itu adalah terjadi itu pada perokok, TBC paru, dan juga penyakit pada obstruktif kronik atau penyakit gastroforeal atau GERD. Apa yang mau? Nah, ya, oke, itu yang saya kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.